Belaiken karyok jane koktuma hatai do phana hamjangnai khoraksa sengkrak adong hatai do phani bangoi kharogoi samung tangai tongnai lukurogno lead khlaigi tongnai borom kanang Kogendra riya tini uhayungno yakagoi kalang thangkha koktomani bising saimankha 16 February chongmarini salni sikang 13 February wo maimi sungui tongmani asomsano usurup ungui kalagi thangkha phiaba abu haikene asomsano kalagi thangmani yagulo jibisa khamnogo tlangai thangkha phiaba tini 23 February salmari wo bini langmano sajogai thangkha belaikeno wana laija o amchani lokoro abono karibu Soitri Santi Bazar Bidan Sobani Engai Borum Ganang Emile Poromudia Bini Mangno Tangi Nagika Belaikin Tabo Duko Nanglaijak Wana Laijak Mukti Kupulung Bukatong Toya Bukari Yogzak O Amjani Lukurok Tangmuni Humba Bokoroksa Hatai Dofane Bangai Samun Kaigi Tangnai Hatai Dofana Hamzagi Tongnai Pia Tabo hatai dofani sengkrai biang yasa jokhalegi thangma bai tabok jotono khariyaw laijak nirok naitenti joyakari paithak jara hastini khorang mangphiliwo Orang hebat. Bangui jeng bisa joto moi to phayene ang egni kok sana ini phayong khogen bo belaike joba khas kham egni thon bang kham mani sing khetani egni chiring khetani